Эна луннэзӧ гимназияын чулаліс ыджыт праздник. 30-ся унажык класс примитісӧ участие конкурсын, кӧда коста колі сьывны война нетӧ мам му йылісь сьыланкыввез. Но локтан праздник кежӧ вӧлі чулӧтӧм не дзир эта вермасьӧмыс. Победа лун кежӧ татӧн пондӧтісӧ лӧсьӧтчыны сентябрь месяцсянь. Прошли уроки мужества, встречи с ветеранами, прошли замечательные яркие конкурсы, такие как «Зарница», «Юнец без армии ржавеет», «Если я стану генералом», вот такие конкурсы. Мы поработали с советом ветеранов. И быдӧс эна мероприятиеэзын участвуйтісӧ уна велӧтчиссез. Эд унажык пиэзлӧн баббез нетӧ деддэз пуктісӧ ловнысӧ Победа шедтӧм понда. Винцева Анна Федоровна — это сестра моей прабабушки. Она тоже была на фронте? Она заслуженный врач СССР. Какой вклад она внесла в победу в Великой Отечественной войне? Она лечила раненых. Война вылын вӧлӧмась Настялӧн эшӧ и мӧдік матісь морттэз, прадеддэз. Киннэскӧ бертісӧ, мукӧдыслӧн сьӧкыт тышкасьӧммез коста орисӧ оланнэз. Мы должны помнить их подвиг, потому что они победили немцев и подарили нам мирное небо и счастье на земле. Асланыс сьылӧмӧн пиэз мыччалісӧ, кыдзи нія радейтӧны мам му да донтӧны сійӧ подвигсӧ, кӧдӧ керисӧ прадеддэз мирнӧй олан шедтӧм понда. Я думаю, надо помнить наших бабушек и дедушек, какой вклад они внесли большой в защиту нашей страны, и никогда не забывать их. Мы должны брать с них пример, быть такими же мужественными героями, умными и храбрыми. Патриотическӧй воспитаннё сьӧрті удж куимӧт номера гимназияись велӧтіссез пондасӧ чулӧтны и одзлань. Мы планируем принять участие в конкурсе городском военно-патриотической песни. Мы планируем принять участие в акции «Поздравь ветерана». И поэтому в Совете ветеранов уже уточнили все списки участников войны, детей войны, тружеников тыла. В общем, живем и действуем под девизом «Мы помним, мы гордимся». Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».